Imane, "Hawai sambua wa'o samai inötö mangandrö ia." Aetu, na tobali tölu. Lö si ukoni ba ndrita. Bahkan so le jemaat imane, "Lö ukoni ba ndrita sahana." Ero ia ngandrö zofökhö biasa ba lö mate. U'owai ami fefu, shalom! Shalom! Ira ama ina talifusö, ba si bongi andre tuho daroma li Lowalangi imane, mangokhögö hörö si sökhi. Na usofu khö ndra ama ina talifusö ba zi bongi andre, model hörö somasi ndra Bapak Ibu hewisa. Kan so model hörö andre, möbö-möbö. Hadia omasi na Bapak Ibu model hörö si mane da'ö? Böi jawab, börö tersinggung dania zi lö möbö. Apalagi na ibu mertua, saya dijawab. Omasi lö laibu zi möbö-möbö. Nah, si lö möbö dania no mönömi ada nani. Aduh, ini apa iyo masi rau. Börö me lö möbö. Ya. Ma zui, hörönia tölu batere. Bisa tölu batere. So sete sanau no ibu. Tölu batere, ba tenga si dua, sanau mai fute. Tölu batere. Lö hola atara. So zomasi hörö si mane da'ö. Lö göi, he bisa model hörö somasi ami ada nania. Lagi omasi ami zi tölu batere. Tölu batere apa? Ebua hörö. Ba ma zui, so model ketölu. Hörönia atarö. Hulö modaru. So kan? Lau mofönu, lau me'e, no atarö-tarö manö. So niha si mane kan? Mifili dania hezo zomasi ami. Eluahania hezo zomasi ita dan ada tafomaha ita na gi bohoro da barada. Börö me tamane elo gisai, bahkan na möbö-möbö. Manu di tore dania mangawuli andre. Mangawuli ba no mau gini deh. Ya. Tapi, dania zomasi ita lagi. So göi model hörö andre. Lau mofökhö, lau sehat, lau wi mofönu, lau lö mofönu. No aleo-leo manö ba kahörö. Au fadumai sehat. Mene. Mene. Na möi mangandrö tolo niha si mane, ebua sumbangan. Andrö Bapak Ibu. Na jalan, khö ndra bapak-bapak da'ö, jangan kelese dalan da'ö. Na selama da'e gi bohörö manugia ira bapak-bapak, ma ira ibu-ibu na lafatörö lese dara, ha ba wame 5.000 erege ira manugi. Oh, si mate ba kahörö. Ibu. No mate gawe, na. Tak boleh sumbang. Oh, si mate ba, jadi meleu-leu. Ah, ebua gi owulo sumbangan na niha si manö da'ö. Jadi, bisa ya, so manö kelebihan, so kelemahan. Öfa macam model hörö andre, hezo zomasi ndra Bapak Ibu. Hadia side'ide, si möbö-möbö? Hadia segebua tölu batere? Hadia satarö hulö modraru? Ba ma zui saleu-leu hulö zara khö mate. Hezo zomasi ya, Ibu. Tapi bongi ini ibaratnya daroma li Lowalangi, penting sibai ta'okhögö hörö si sökhi. Tatu tenga model hörönia. Amin. Jadi, imane sa ndra'ugö, kebetulan so ndra'ugö ba golongan möbö bongi andre. Ba böi imane, ibu, wokai ku ba lö. Wokai hörögu. Lö, ibu, ya. Ba, böi kuatir ndra'ugö. He satönö no möbö-möbö orang mabuli dan, kan? I'ila dungu. I'ila dungu walölö. Jadi, böi menyesal. Börö mangokhögö hörö si sökhi tenga mangawuli ba modelnia. Tapi hewisa ita wangoguna'ö hörö andre, irege betul-betul tobali haga ba wa'aurida. Börö imane mege, mata adalah pelita tubuh. Hörö andre fandru boto. Hewisa nifotöi fandru boto, hulö si mane sete. Kalau fandru ita Misraya andre, na lö hadia sete, börö me lö hadia haga wandru, lö ta'ila lalada, tabalinga kara, ba tabu. Jadi si mane da'ö hörö andre, hulö sete. Nah, imane, na baga hörö niha, na baga setenia, mohaga buah manö boto turun ke hati, dari mata turun ke hati, lama-lama jatuh cinta. Dari mata turun ke hati. Me no turun ia ke hati, ini, ingat, gaya, no abö-abö'a. Ih, setia. Nah, padahal molunia ibokai Facebook. Padahal zamannya rasa kan? Hanya adanya ba Facebook. So, wajotoi ba Facebook ada. Nasi. So, gimana kamu ada keong. Keong mana ya, ba FB? Umane ngae keong. Umane-mane, abö-abö kico. Tatu isofu. Haniha ini ba FB? Oh, ternyata keong. Haniha keong. Mana itu bilangnya? Abö-abö kico. Nah, iya, lui. Iya, ini mau alami. Ada apa? No i'ila hörö. Jadi, dari mata turun ke hati. Na no sai turun ke hati, muhalöŵö doto-doto tanö bö'ö. Entah fatelefola, ba tanö bö'ö. Jadi, na baga, isösö dödö, ifaretakö sai doto-doto tanö bö'ö. Falua da'ö, falua da'ö, falua da'ö. Tapi na lö baga göi, ifaretakö göi doto-doto tanö bö'ö. Falua da'ö, falua da'ö, falua da'ö. Amaedola faza 3, ayati 21, irugi zi 22. Imane, "Hai anakku, janganlah pertimbangan dan kebijaksanaan itu menjauh dari matamu. Peliharalah itu, maka itu akan menjadi kehidupan bagi jiwamu dan perhiasan bagi lehermu." Ternyata hörö si sökhi, hörö samaigi-maigi fa'atua-tua ba fa'aboto ba dödö. Iŵa'ö mege, da'ö zondrorogö fa'aurimö miföna. Jadi da'ö hörö si sökhi irorogö wa'aurida miföna. Böi aefa ba duhu maharau wa'aboto ba dödö, ba fangila watahökö. Eluahania, höröda andre, da ta'oguna'ö ia ba wamaigi sana'asogö fa'atua-tua ba fa'aboto ba dödö khöda. Amen. Na tafaigi TV, televisi. So niha samaigi televisi andre sa'ae. Lö u'ila hana wa tenga ba boto fatelefo ia. Lö u'ila hana fatelefo ia, baero mege. Coba. Mane-mane ya'ita si so bakha ba TV. Baik itu, baik itu aja mege-mege TV. Mane, Bang? Au götö faigi ba. Zamaigi-maigi sinetron. Pokoknya mengenai cinta, enak. Lö rasa yang usura diri bawasi. Ba hede-hede nanya liru mono. Afiso-fiso ke janoto TV. Kenapa ina talifusö? Nisofugu khöda. Hadia wa'atua-tua nisöndrada na no tafaigi da'ö? Tafaigi televisi andrö, akha sana'asogö fa'atua-tua ba wa'auri, artinya monönö pengetahuanda dengan tafaigi. So dampak positifnya khöda. Hadia nifaigi-faigida? Contoh nasa. Hadia nifaigida, Bapak Ibu, na labokai HP. Ufaigi SMS, au. Hadia nasa? WA, penting kita berberita kita. Hadia nasa? YouTube. Nah, hati-hati, böi ofeta ba YouTube. Hadia nifaigi-faigida? Hadia hewisa cara wa nihogö kue? Hadia hewisa cara wa wanagu? Hewisa cara wa hogö bunga? Hadia tafondrondrongo daroma li Lowalangi? Ama hadia? Iŵa'ö khöda, hörö si sökhi, ifaigi sana'asogö fa'atua-tua ba wa'auri. Si dua, imane ba zura Gamaedola faza 4, ayati 25. Sura Gamaedola faza 4, ayati 25. Imane, "Biarlah matamu memandang terus ke depan, dan tatapan matamu tetap ke muka." Hörö si sökhi, hörö samaigi manö miföna. Hadia geluahania? Hadia gohitö dödömö föna, da'ö manö faigi. Böi hole-hole ndra'ugö ba gabölö gabela. Na ono sekola ndra'ugö, da'ö nigohi dödöu, ena'ö itugu onekhe ndra'ugö. Böi warörö ndra'ugö fa cewek. Höröda miföna. Fokus saja ke depan pada cita-cita. Amin. Oguna'ö hörö, so dukung ya'ita. me inötö fikar ndra'odo, tenga si manö da'a ndra'odo fahuhuo sebenarnya. Tapi hana wa tola berkembang? Omasido tobali pengkhotbah lebih baik lagi. Hadia nifaluagu? Ufaigi göi khotbah niha si pade-pade. Hana wa tola ribu-ribu bakha jemaatnya? Oh, ternyata dia kuat berdoa. Ah, berarti belajar lo, Bang. Ifalala-lala, na lö abölö lo mangandrö göi. Lö hadia lawasoi kuaso ira ba Nama Keriso, lö göi möi ira. Betul, Bapak Ibu? Dan me na no ngandrö-ngandrö Bapak Ibu, lö mani ladöhö göi. Falukha mi garu-garu, lö manö fatolu kami ba tolo sebenarnya. Bisa tanya ini kami di tanah. Hana, ni, ha, wisa wa wao sami no tu mangandrö ia. Ai tu, na tu wali tu. Lö si ukoni ba dita. Bahkan so ne jemaah di mana? Lö ukoni ba dita sa hana. Irugi ia ngandrö zofökhö biasa ba lö mate. Hadia cita-cita da Bapak Ibu? Me oga bongso zanofu khögu. Ibu, öila molono. Soalnya kena, lö udah dong masih kaguru molono. Umane. Lö faguru ami molono. Tahu orang itu kali itu kazolono kami kan. Bapak lu bakal uila molono. Sekitar bapak-bapak kalau Kalau sampai kebagi radannya. Awa joko na. Ibu, ada gaduh. Lain ada pagi gua deh. Tolong apa gini kan? Tahu gua deh, wah. Aduh, bakal. Ini noleh ya, dulu bakal. Nah, ibu-ibu masih fatur mau belajar, kan? Solo. Mana ya cuma situ, mina. Si tobali tamani, ih, masih mau kembangkan wa'aurigu. Wamadol lah haluna. Belajar ba niha. Jadi, haluna tahu guna dong, oh, posisi. Oh, si mana? Nah, deh, ere, si mana ibu dade kan wila fasalo. Apa ini nanya bapak mau bereng, oi. Fasa-fasa alis mata. Oi, oi. Sebenarnya, oi, besi pidong dong. Pan abila, iki so makasih. Kadang-kadang alis mata, dong, ini tukang sa, oh, faondra. Uila mana masa beda fagu. Hanya saya faondra, aku alis mata. Lo, la, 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 dulu. So, doi. Oh, gaga. Ya. Ukur ejo tuh, ya, mege. Tinggal saya asal lo, oi, no halus, Pak. Ejo. Meningkatkan kemampuan. Buka YouTube. Mengapa rambut rontok setelah rebonding? Ayo, buka katanya, oh, so jika, lo, so dong, beda udah. Belajar. Akhirnya, ya'ita tedogö. Oh, udah, udah, balik. Hörö da mege no, ta'u guna, baca saya. Afuriata. Oh, ya, masa main apa? Wah, ke gua ngadong, oke, saya kok bangun, oh, bangun. Wah, kene fagö, wah, maif. Ini boy, bale marase, iro. Ka bale dawa logo, ah, gede ku ya di waktunya ini, di foto dong oleh omoni. Kan tunduk kepada suami, istri yang baik. Amaedola faja'ön. Ayati 12 irugi 13. Imane. Niha si lö guna, niha si lö yaŵa. So lau-lau faya bebe'e. Ifamöi hörönia. Yang mengedipkan matanya sama muyu-muyu hörönia. Hörö si sökhi, lö i'oguna'ö ba wangalui fangaŵa. Ifamöi-möi hörönia. So ba niha samamöi-möi hörönia. Sangödu horö. Coba möi-möi hörönia. So ba hetang ba. Na jemaat dilayani, lö pernah ba surga. Nilagu bende drama tobat. Teman-teman, yo. Yo. Sampai kita ini bawaku. Lah, minuman sena lamai ke, ai lamai ke mai ke tobat jalan satu. Lah, ya mau dia ke, mana tinggal kan ku satu lafal. Ya. Coba niha si manö da'ö. Sama möi-möi hörönia. Bou pagagö dua malare ba nahia. Na falukha mi drama to si manö. Weh, weh, niha tatu mi khönia. Niha si lö sökhi. Niha somai khö awönia bö zamalö-malö. Na so göi ndra ibu-ibu, ifamuyu-muyu hörönia khömi bapak-bapak. Mi'angeranö. So geluaha ibunu-bunu hörönia. Apalagi na i'osolo biga. So geluaha. Hörö si sökhi, lö ifamuyu-muyu khö nawönia. Lah, manofu dödögu mege, mane ba hörö sanau i'ogo. Ana wegi ohörö. Samamöi hörö, fango'aya ba ibaosi dödö nawönia. Samamöi-möi hörönia si manö da'ö, lö baga wangoguna hörönia. I'oguna'ö tobali börö wangala nawönia. Ba lomasi Zo'aya. Amaedola faza 15 ayati 30. Imane, fangomuso dödö haga hörö. Jadi lö moguna khö nawöda göi ohörö sanau. Lö göi moguna ba nawöda möi-möi höröda. Soguna ba khö nawöda mata yang bersinar. Haga hörönia, na tafaigi haga hörönia, okafu dödögu. Oroma sa'ae wa i'omasi'ö ndraono niha da'ö. So börö ba tafaigi nawöda. Ina, me no lafaigi ndraono, me lö sa hede-hedenia, tapi wamaigi-maiginia ya'odo. Hulö seakan-akan imane khögu, "Aduh, dödö ndra'odo, he. Abölögö ndra'odo, he." Eluahania ba da'ö, ta'oguna höröda andre, tobali howu-howu ba nawöda göi. Tafaigi nawöda. Andre, na möi ita ba zofökhö. Tafaigi zofökhö. Böi tamane höröda. Hadia bökö. Hadia, tarategi. Ah, lö mate manö ia. So, lö sa'ae tobali howu-howu. Lö zomasi Lowalangi. Tobali howu-howu ba höröda. Tobali penyemangat khö nawöda. Na baga höröda, baga fefu ndroto-ndrotoda. Laefu ba wa'atekiko. Tobali howu-howu ba nawöda. Tobali howu-howu khöda. Ba tobali famosumange.